lumayan ya. Dan mulai lucu-lucu. Everywhere we go, di setiap negara pasti shoppingnya ujungnya golf outfits. I mean, you started as a model, Ya. ya kan? And fashion itu kan lumayan menyatakan atau mengatakan. Ya mana yang benar? Mengatakan atau menyatakan? Menyatakan dirimu sendiri gitu loh, like your personality. It tells a lot about your personality, ya kan? It's like a personal statement lah ya. Yeah, personal statement. Oh. Nah, buat kamu, bagaimana fashion menggambarkan diri kamu hari ini? Yeah, it's funny because we were just watching Devil Wears Prada 2 like a few days ago. Iya sih. So yeah, gimana fashion menggambarkan kamu hari ini? To be honest gitu ya, aku lebih kayak I'm simple sebenarnya. I'm more towards comfortable. I like also new things gitu. Tapi aku pengen punya sesuatu yang punya value, bisa timeless gitu. Jadi aku nggak terlalu ikut semuanya yang everything lagi ngetrend ini ada, everything ini ada. Aku nggak terlalu termakan oleh itu gitu. Tapi aku juga nggak menutup kemungkinan untuk suka dengan apa yang lagi trend juga. Tapi dipilih-pilih mana yang bisa lebih long lasting dan timeless gitu. So yeah, I mean, I'm more that character sih kalau bicara fashion ya. What do you think? Do you think golf is a fashionable sport? Actually, I think so too. Yeah. Keren tahu pakai baju golf gitu. Dan sekarang udah kayak beda gitu. Jadi kalau dulu tuh mungkin tipikalnya agak monoton gitu kalau dulu gitu. Like polo shirt and then. Ya gitu aja gitu. Kalau sekarang tuh udah macem-macem gitu. Bahkan sepatu golf aja ya. Ya aku punya beberapa, let's say, tapi ya bentuknya ya biasa aja kayak sepatu golf pada umumnya gitu. Cuma kan sekarang kita kan pengen lebih nggak kelihatan kayak outfit golf yang konvensional gitu kan. Jadi kita pengen lebih kelihatan kayak gimana ya? Actually, can this be a golf outfit? Yeah, benar-benar. Bisa banget gitu. Jadi makanya kayak gini aja kamu bisa golf loh. Ya kalau aku sih ini cocoknya kayak gini. Jadi iya sih, soalnya pas aku baru-baru golf ya berapa tahun yang lalu gitu ya, gila belanja outfit golfnya sih lumayan ya. Dan mulai lucu-lucu. Everywhere we go, di setiap negara pasti shoppingnya ujungnya golf outfits. Ya nggak semua lah. Cuma kan masalahnya beberapa rok golf itu bisa aku pakai tenis juga, jadi multifungsi juga gitu. Gitulah. So yeah, it's pretty fashionable lah ya. Iya, banget. Kalau kamu gimana menggambarkan fashion kamu di era modern masculinity ini? You know, I started as a model too ya. Dulu di Bali. Just so you know. Cuman aku tuh kalau secara misalnya fashion ya dari umur 18 sampai 27 I was very I didn't really follow the trends or anything. Aku memang selalu yang kayak ya just easy aja gitu loh, easy mungkin banget. Kita juga karena we grew up in Bali ya. But it changed now. Pas sudah dari tahun 2019 ke sekarang kan fashion statement itu udah sesuatu yang kayak semua yang masing-masing itu udah nggak, maksudnya udah bebas gitu loh. You can have your own fashion statement and it's not like aneh ya, beda ya gitu. Kalau dulu it was very like I would go to like, kalau di sini kan di Jakarta, you know, I would wear my baggy pants and like stuff. Terus manajer aku kayak, Max, jangan kalau Jakarta jangan kayak gini ya sih. What, really? Am I not allowed to be like this? Nah, you know, it's more like. Ya kalau dulu tuh masih kayak gitu ya. Kalau sekarang kayak ada. Standing lah, order. Iya. Kalau sekarang tuh kayak bebas gitu ya. Exactly. Jadi aku. Orang punya caranya mengekspresikan diri mereka. Sekarang gitu. aku jauh lebih comfortable to wear whatever I want daripada dulu. Itu pasti. Ya kalau dulu tuh kayaknya terbawa society juga ya, kayak. Yang pasti aku juga belajar banyak dari Luna tentang fashion or stylish, you know, because I admit after with you, yeah, I dress better, that's for sure.
Iya sih. Dan juga quality of Yang kita suka beli gitu lah. yeah, the quality of my standard also went up, tapi simple. It's actually simple gitu loh. Dulu aku selalu ngeliatnya kayak, pasti ribet ya kayak punya I think baju-baju itu we're, atau ini. ya, atau apa. kita cukup similar ya in Yeah, terms yeah. of Intinya we just want functionality Style, and comfortable, tapi juga stylish, ya right? kita mau ada statementnya juga gitu kayak Yeah. pieces yang kita beli itu ada statementnya juga gitu, tapi juga bisa versatile dipakai berbagai macam acara atau berbagai Yeah. macam situasi. We like to be different as well ya. Aku sih mau Yeah, I mean- coba yang nggak dipakai sama orang, in the mass lah gitu loh, you know. What is your biggest purchase selama kamu udah hidup di dunia 33 tahun? Itu yang pertama. In one go ya. In one go. In Yeah, term of let's fashion. get like house and No. cars out ya. Yeah, just in terms of fashion. Okay, I think some of my biggest purchase under 30 years old was Selama kamu 33 tahun deh ini. okay. Yeah, obviously it's my instruments, my music instruments, Gitar. my guitar, my drums. You know, those are very, you know. Fashion. Yeah, tapi itu juga fashion. Don't you see my guitar? It's like really red and sparkly. You know? Hey, jeez. No. I think I love jackets. You know, ada satu yang kayak I was like, woo, okay, this is gotta be the most. Iya sih, jaket kulit ya. Yeah, the most expensive thing I've ever bought for clothing. Ya. For- Tapi I think my most favorite and not too expensive ya atau apaan juga sih, tapi lumayan bagus and I think memorable. Obviously it's my wedding suit. Oh iya. Yeah, my wedding suit. I think it's dan itu kan juga kayak custom. I wanted to be like, and it's from this really cool designer juga, and yeah, aku kayaknya itu lumayan memorable, you know, and dan bisa dipakai lagi gitu. I think now luxury items is we're more yearning into looking for something that's very different from what we see gitu loh, ya kan? Kayak kita cari, ini lucu nih, beda nih, apa nih gitu loh. I think it's I think we're leaning all towards to a niche. That's the mainstream, but it's sebenarnya sih jadi dilema ya. It's niche but it's mainstream. You know? Sekarang niche itu adalah mainstream. Betul. Niche adalah mainstream. Yeah, so itu udah paradox in itself, you know. But again itu kayaknya yang aku mention tadi kayak sekarang itu most people are comfortable in just showing their own fashion statement gitu loh. Soalnya udah nggak terlalu perlu di case in one area gitu loh. Oh, ini stylenya kayak gini, ini stylenya kayak gini. Everything is already super like multi-colorful, you know, and dan itu aku bisa appreciate gitu. Dan kayaknya itu juga termasuk di luxury goods, you know. It's like what I would look for in luxury goods is something very like different to what we see gitu loh. You know. But I think that's why it's changing a lot in shorter times ya, fashion ya. Maybe ya. Kalau aku sih lebih kayak luxury itu quality ya, gitu. Kalau yang Oh ya, aku juga. Iya, agree with jadi memang kalau how I see luxury it's more ke quality gitu. Bagaimana dia bisa bisa hidup di berbagai zaman ibaratnya, dan kualitas itu yang menurut aku yang kita beli gitu. Dan bagaimana that quality bisa enhance our penampilan, Confidence, or, yeah. juga gitu, tanpa harus banyak bicara gitu atau banyak kelihatan gitu, tapi you know that even simple aja when you see the good quality, misalkan satu sepatu ini bisa tahan lama banget, itu udah menurut aku udah luxury banget. Karena kan kita nggak mau spend our money untuk sesuatu yang nggak ada kualitasnya. So now I think that's the most important. Yeah, thing, I gitu. agree with you actually. Yeah.